The New York Post or report mutabek añára yián zanidde, Benjamin Netanyahu ei sáftar mazé attack no goilleyo Iranor uore, aiyédde sáftar mazé Israel adde US loiyóre biriyóre hámaha Iranor uore attack gorit fare. Aijja óilde 20 Me 2026, din óilde buidbar. Aijjar information mutabek añára yián zanidde, ossé zodi ek efor mazé ze eggúa negotiation óibar hotá asé, íba zodi no ódde óile. Ar eddákottu añára yiáno dekídde, muúntu ze eggúa sáfta aiyér íbar mazé Donald Trump or ze eggúa hókumot asé Pentagon or, zen tará larái goríbolla bóliyóre permission de, ítarar loiyóre yó uggúa dhoggúa meeting asé hoitó sádde. Ei meeting íba ónor fore óde óde fáisala yián óibo de Iranor uore na attack gorá foribó, na ki action luwa foribó de yián. Tóile añára yián loiyóre buzídde eddákottu Donald Trump or party ye meeting goittó sár aiyédde sáftat, ar eddákottu Benjamin Netanyahur party ye meeting goittó sár. Tóile yián loiyóre ítarar nozoror mazé ze ekkán resolution asé, Iranoré norom gorí faribó de torika asé. Yián tóile larái óile óit fare, oinno ekkán solution óile óit fare. Tóile yián loiyóre becbák expert ókkole, CNN report adde The New York Times or Post e yián hoitó sádde ki, aiyédde sáftar mazé ítara duniyar decór ze eggúa meeting asé, íba hámaha laráir icárar uzu asé. Añára ki hotá yiánoré foóraiyí né? Larái noóile óde óde Benjamin Netanyahu eén hálotor mazé nizaibói de larái ófan. Kiyá? Fiterotor mazé Benjamin Netanyahur átor mazé yián asé dé uwá. Hámaha laráir mazé dhufi tákon. Hámaha genocide or mazé, oinnair mazé, kotole amor mazé dhufi tákon. Ar eddákottu Iranor ze eggúa foreign minister asé Abbas Araghchi, ibáye hoiyé de ki, añárar bútore zodi negotiation no ódde óile, deal no ódde óile, ére military action loibatte honó torika yó nái. Yián eto boro mamela no de military action luwa fore de éilla. Toi ossé zodi USA adde Israele zodi añárar uore military action lodde óile, añára yó ítararé óde óde mu báñge fán zuab diyum. Añára giyé de kefor mazé ze hodin technique use goijjí, hátiyar use goijjí, íinottú aró e kefor mazé alada use goríyum. Foreign Minister Abbas Araghchi ziyán hoiyé hotá yíanor mazé point luwai táikke. US or ze hodin public ókkol asé, ítara yó hotá hoitó sádde ki, yían óilde negotiation gorón, deal gorón, yían mani larái gorón no. Hotábattar mazé cáng gorón, yíanor mazé to larái goríbar honó dorhar nái. Toódde óde óde Benjamin Netanyahu adde Donald Trump laráir mazé fori táibo kiyá, yían óilde ítarar fitoroti adot de étella bóliyóre. Cúkuriya, aijjar video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.